Bu turbanın sahibi balıkçıymış. Abi dedi ki bu turba dedi bugüne yetiştirirsen dedi akşam balığa gideceğim dedi. Karşılığında bir söz aldık. Eğer bugün turba yetiştirip abi verirsek abi bizi balığa götürecekmiş. Turbanın halini de göstereyim şöyle. Bu halde. Abi bize balığa götürecek. Diyorsun abi biz de abi bir güzellik yapacağız. Turbosunu sarı civciv gibi yapacağız.